Хәлабзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҟны адырраҭара «Аспорт адунеи». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҟны абарҭ ажәабжьқәа. Гагра ақалақь аҟны имҩаԥысуеит аԥқьаҭымпылтә еицлабра. Аҟәа ихыркәшахоит астолқьаҭымпылтә еицлабра. Ақыҭақәа еицыхәмаруеит. Кәтол ақыҭантәи ашьапылампылтә турнир. Аԥсны азы иҿыцу аспорт хкы-арҿиара аԥшьызгаз Михаил Пиканин илшарақәа уҳәа. Аԥхын акурорттә қалақь Гагра аҟны лассы-лассы имҩаԥысуеит аԥқьаҭымпылтә еицлабрақәа. Уажәы уаҟа имҩаԥысуеит Аԥсны афырхаҵа Арзамеҭ Ҭарба игәалашәара иазку жәларбжьаратәи аицлабра. Уи аартра анаҩсан ҳкорреспондент Асида Саӷреиԥҳа Гагра дналаԥшит. Аԥсны абаҩарҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилаки Аԥсны аԥқьаҭымпыл афедерациеи еиҿыркааз аицлабра рҽаладырхәеит Аԥсны Урыстәылеи рҟынтә 41 аԥқьаҭ асҩцәа. Иазгәаҭатәуп аԥқьаҭ асҩцәа рԥышәа аизырҳаразы ишхадароу ари аицлабра. Насгьы аҳәаақәа шарҭбаауа иҳәеит Аԥсны аԥқьаҭымпыл афедерациа ахада Ҭамаз Абӷаџьаа. Каждый год у нас проходит этот турнир, посвящённый памяти героя Абхазии Арзамета Тарба. Вот, он у нас является таким знаменательным событием, потому что он является международным турниром и включён в российский теннисный тур. Это очень важно. Почему? Потому что наши спортсмены и спортсмены, которые приезжают к нам на турнир, в случае побед у них появляются рейтинги, которые фиксируются. Аԥсны афырхаҵа Арзамеҭ Ҭарба иан Гәлиа Кьычба лцәажәараҟны илҳәеит ас еиԥш иҟоу аицлабрақәа ирылшоит ахәҭакахьала Аԥсны аҭоурых азхьарԥшра. Иара убас аҿар аспорт агәыбылра адыркра, ииашаны рааӡара. Шьҭа 22 шықәса ҵуеит абра Гагра имҩаԥыргоижьҭеи, ари ара иаҳа аԥсшьацәагьы ыҟоуп, убырҭгьы ианаауа, абри атурнир иадҳәаланы, абри амомент азоуп рхәыҷқәа рыманы иахьаауа, есышықәса ара иахьымҩаԥырго, аԥшәахәқәагьы роуеит. Сара ирзеиӷьасшьоит ахәыҷқәа иҵегьы абри аспорт бзиа иаднаԥхьаларц, иҵегьы аԥшәахәқәа ргаларц. Мне очень нравится этот вид спорта. Я на этом турнире участвую каждый год. Я здесь отдыхаю, но пришёл на турнир соревноваться. Сегодня уже играл, победил одного участника. Аԥқьаҭымпыл атема иацаҳҵоит, амала уажәы ҳаззааҭгыло астолԥқьаҭымпылоуп. Аҟәа ақалақь ихыркәшоуп Аԥсны аԥқьаҭымпыл афедерациа раԥхьатәи ахада Омар Кәарҷиа игәалашәара иазкыз жәларбжьаратәи атурнир. Аԥқьаҭымпыл дахәаԥшуан ҳакорреспондент Асҭанда Оҭарԥҳа. Абар уажәшьҭа 10 шықәса ҵуеит ари атурнир мҩаԥысуеижьҭеи. Иара еиҿыркааит Аԥсны абаҩарҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы, астолԥқьаҭымпыл афедерациа, Омар Кәарҷиа иҭаацәа, ақалақьтәи аҳәынҭқарратәи спорттә еилакқәа рымчқәа еилаҵаны. Аицлабра рхы аладырхәит Урыстәылантәи аԥқьаҭ асҩцәа қәыԥшцәа, сынтәа еиндаҭлон ԥшь-гәыԥкны. Ахшыҩҵак змоу аспортуп, егьыласуп, шахматы в ускоренном варианте ҳәа иашьҭоуп абас аԥқьаҭымпыл, даараӡа математикатә хшыҩ змоу иаҳагьы ибзианы иазнеиуеит абри аԥқьаҭымпыл. Атурнир аартра иалахәын Омар Кәарҷиа иҭаацәара. Дара иҭабуп ҳәа рарҳәеит аицлабра амҩаԥгара азылзыршаз зегьы. Сара сзыҳәа ари атурнир иаҵанакуа рацәоуп. Аԥхьа иргыланы сашьа дахьырхамышҭуа, иҩызцәа иаанхаз иус нагӡара иаҿуп. Ирзеиӷьасшьоит зегьы агәабзиара, агәамч, ажәҩан цқьа еснагь ирымазааит, ара инхо роума, наҟ иҟоу роума, адунеи иқәынхо зегьы. Абас ихәмаррада ацәгьара хьаан ирзаумган. Иҳәатәуп ари аспорт хкы аҟны аԥсуа ԥқьаҭасҩы қәыԥш Ерика Кәарҷиа иаалырԥшуа аизҳара. Уажәы Ерика Самаратәи аспорт школ аҟны аҵара лҵоит. Лара ари аицлабраҟны иреиӷьу ахәмарҩы ҳәа далкаан. Ну вот я только три раза была на этом турнире, как я начала, ой, то есть, ну, ходить на теннис. Все три раза у меня не получалось ставать чемпионкой. Вот первый раз, когда по младшим возрастам я стала чемпионкой. Ну, играть было не так легко, как казалось бы, но всё-таки выиграла. девочка очень талантливая, очень способная, вот, горит желанием играть. И, значит, вот один год она уже у нас протренировалась, стала, значит, призёркой чемпионата России, значит, входит в сборную. То есть я надеюсь, что, ну, как бы мы продолжим дальше работать. Иазгәаҭатәуп есышықәса ари атурнир аҟны ишалахәу Аԥсны зымаха-зышьаха еибгам рфедерациа ахаҭарнакцәа. Абас иахьа аиҿкаара иҟоу абри Омар Иван-иԥа ихьӡала атеннис асра ҳҽахалаҳархәо даараӡа ҳгәы иахәоит. Рызегьы иахьа ара рызегьы меиқәшәазаргьы ҟалап, аха ргәы кырмыжьратәы, нас аинвалидцәа ус иҟоуп. Хәыҷык згәы каҳауа даауп, хәыҷык згәы ӷәӷәоу даауп. Ҳаивагылар иҵегьы ҳгәы ӷәӷәахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Абас иҟоу ахҭысқәа рҿы ҳхалаҳархәлар, иҵегь ҳгәы шьҭыҵуеит. Зымаха-зышьаха еибгам рыбжьара актәи аҭыԥ ааникылеит Џьамал Барцыц, аҩбатәи Алмас Амԥар, ахԥатәи Даур Хонзе. Ари аицлабраҟны зегьы дреиҳауп 87 шықәса зхыҵуа Шәачатәи ахәмарҩ. Иара сынтәа илҵшәа еиӷьеитәит, ажәбатәи аҭыԥ аҟынтә абыжьбатәи аҟынӡа дхалеит, аԥхьаҭымпыл еилых дамам, зықәра неихьоугьы хәмарыр рылшоит. Я ещё буду играть, ну, минимум до 90 лет. И желаю всем молодёжи всей также серьёзно отнестись к спорту, особенно к настольному теннису. Потому что в настольном теннисе можно играть всю жизнь, до 100 лет. Ҩыџьа-ҩыџьалатәи аицлабраҟны актәи аҭыԥ ааныркылеит ҳаԥқьаҭ асҩы Ринат Карчааи Нальчиктәи ахәмарҩы Елена Кани. Да, было очень сложно. Мы просто играем уже не один год с ним вместе и занимаем первые места. Мы как бы друг друга очень хорошо понимаем, и нам как бы с ней очень легко играть. У нас всё хорошо получается, и вот так вот, и таким образом мы всегда берём первые места. Ещё никому не проигрывали в финале. Игралось сложно очень, но в паре полегче, чем в личных соревнованиях было. Иреиӷьу ахәмарҩцәа ҳәа иалкаан Лаша Давитаиеи Ерика Кәарҷиаԥҳаи. Аԥхьахә ҭыԥқәа аанызкылаз зегьы иранашьан аԥаратә ҳамҭақәеи амедалқәеи. Очамчыра араион Кәтол ақыҭан иаатит Леон иорден занашьоу, ари ақыҭа иалҵыз ашьапылампыл асҩы Ҭенгиз Бганба игәалашәара иазку араионтә шьапылампылтә турнир. Сынтәа араҟа иалахәуп 10 командак. Уажәы иаҳбарҭоуп Ҷлоуааи Кәтолааи ршьапылампыл асыҩцәа адәы ишықәлаз. Иазгәаҭатәуп иахьеицыхәмаруа ашьапылампылтә дәы иара убас Ҭенгиз Бганба ихьӡ шаху. Ҵыԥхтәи аицлабраҟны актәи аҭыԥ ааннакылеит Ҷлоу ақыҭантәи акоманда. Сынтәатәи аицлабра ишалагаз еиԥш, минуҭқәак рнаҩс Кәтолтәи ажәылаҩ Адамыр Тапаӷәуа актәи ампыл ҭаиршәит. Сынтәа ԥшьышықәсоуп араионтә шьапылампылтә турнир мҩаԥыргоижьҭеи. Уи Аԥсны ахақәиҭра зхы ақәызҵаз Ҭенгиз Бганба ихьӡ инаҷыданы иҭахаз афырхацәа ргәалашәара иазкуп. Ҭенгиз дшьапылампыл асҩын, дымбахьчаҩын, Кәтолтәи акоманда Бзана азы дыхәмаруан. На приз клуба «Кожаный мяч» ҳәа акоманда ҳаман Кәтола. Аԥсны аҩбатәи аҭыԥгьы анаҳкылахьан. Убри акомандаҿы далан Гәадала рыцҳа, амбахьчаҩы ҳәа иреиӷьу ҳәагьы дырыԥхьаӡахьан. Даныхәыҷыз аахыс абри аспорт, аспорт бзиа ибон, иԥсадгьыл бзиа ибон, игәы цқьан, игәы аартын, сқыҭа, сыԥсадгьыл акы сабацхраауеи ҳәа акәын дшаҟаз. Очамчыра араион ақыҭақәа жәпакы злахәу ашьапылампылтә еицлабра аԥшьгаҩцәа иреиуоу Кәтол ақыҭа ахада Вахтанг Кәарацхелиа акомандақәа зегьы ирыдиныҳәалеит ашьапылампылтә еицлабра аартра. Иара дабаҩԥа заҵәын, аԥсуа гвардиа анеиҿыркааз инаркны, ахы инаркны далахәын. Аибашьра ахы инаркны аҵыхәа аҟынӡа, Амрахагыларатәи афронт аҿы иџьабаа. Дҭахеит, Егры аҳәаа аҿанаӡара маҷӡак шигаз, аибашьра аҵыхәтәантәи амш азы ҳәа дҭахеит. Абас еиԥш иҟоу аусқәа мҩаԥгатәуп, ҳҿар ирылааӡаратәуп, рыԥсадгьыл аҭоурых рдыруазароуп, бзиа рбозароуп. Асҭанда Оҭарԥҳа, Саида Аиба, Асҭамыр Гәажәба, «Аспорт адунеи». Август 26-и 27-и рыҽны Афон Ҿыц ақалақь имҩаԥысраны иҟоуп апрофессионал домино азы аицлабра. Уи Афон Ҿыц ахраҿа ахьӡуп. Зхы алазырхәырц зҭаху зегьы Аԥсны адомино афедерациа шәадҵааларц шәылшоит. аспорт. Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилаки Аԥсны зхы иақәиҭу абырзен ринтәи аиқәԥарақәеи рфедерациа ахадареи рыхьӡала зхы иақәиҭу аиқәԥаразы Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ ҳәа ахьӡ иахҵоуп Артем Анқәаб. Уи аршаҳаҭга ианашьаразы Хәаԥ ақыҭа иаҭааит аилак ахаҭарнакцәа. Ари ақәԥара амацара акәӡам, абри ақыҭаҿы ирацәаӡаны, ахор аганахьала, ампыл асроума, изакәызаалак хкыс иҟоу аспорт аганахьала, абри ауаҩԥс ихаикыз даара ирацәаӡоуп. Артем Дамеи-иԥа ихыҵуеит 82 шықәса. Иара раԥхьаӡа ақыҭаҟны еиҿикааит зхы иақәиҭу аиқәԥаразы аҿар рацәа ргәыԥ. Анаҩс Гәдоуҭа ақалақь аҟны иазыҟаиҵон хаҭа-хаҭалатәи еизго акомандақәа. Артем Анқәаб иааӡеит зхы иақәиҭу аиқәԥараҟны аихьӡара бзиақәа аазырԥшыз аҟазацәа: Ӡука Бениа, Митиа Багаҭелиа, Зосим Зыхәба, Игорь Аиба, Беслан Ажьиба. Ара ҳахәыҷқәан, иара иашьагьы Анқәаб Тарас ҳәа даан, адунеи иԥсахьеит, уи СССР аспорт азҟаза ҳәа иҟаз иакәын. Абарҭ рҩыџьагьы рҿы ҳнеины ҳара абра атренировкақәа ахьаҳҵоз аброуп. Иааӡамҭоуп абри, саргьы иахьа абра сгыланы сцәажәогьы сзыҟоу. Иааԥсара рацәоуп, иахьа пату ақәшәҵеит, Хәаԥаа рыхьӡала, ҳауаажәлар рыхьӡала, аҳәынҭқарра ахьӡала зегьы. Ҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит. Аспорти ақыҭатә ԥсҭазаареи еилазыгӡоз Артем Анқәаб ашәарыцарагьы дазҟазоуп. Ари зынҭшьымз ихахьеит иара иӷәӷәаны. Врачгьы убыс лҳәеит, уара успортсменымзар, лҳәеит, уԥсы нхаӡомызт ҳәа иалҳәеит. Ӡука Бениеи Артем Анқәаби усҟан ауарҳалаҟны ианыҟаз аамҭақәа ааргәалашәеит. Еилаԥсоу аиндаҭларатә спорт хкы «ММА» азы Калининград ақалақь имҩаԥысит аиндаҭлара. Уаҟа Урыстәыла еизгоу акомандеи адунеи зегьтәи еицлабит. Аԥсуа рԥыс Владимир Осиа напхгара зиҭо Урыстәыла еизгоу акоманда қәҿиарала иқәгылеит, ицқьангьы иаиааиуеит. ММА азы Урыстәыла иреиӷьу азыҟаҵаҩ Владимир Осиа қәҿиарала аус иуеит Москва. Уаантәи иара иазку ажәабжьқәа ҳзаауеит лассы-лассы. 2010 шықәсазы Владимир Оҭар-иԥа Осиа ММА азы еизго Москватәи аобласт аҟны азыҟаҵаҩыс аусура далагоит. Уаҟа иара иазыҟаиҵон 2000 инарзынаԥшуа аиқәԥаҩцәа. Москва аобласт аҟны ММА бжьынтәы дачемпионхахьеит. Урыстәыла ММА аидгыла имҩаԥнагоз иреиӷьу азыҟаҵаҩцәа ҳәа хьӡыс измаз аицлабраҟны аиааира игеит Владимир Осиа. Иара аԥхьахә хада ианеишьеит иԥҟарадатәиу аиндаҭларақәа рзы ачемпион Фиодор Емельяненко. 2011 шықәса рзы Владимир Осиа еиҿикааит иара ихатә спорттә клуб. Шәача имҩаԥысуаз 18 ҳәынҭқарра злахәыз самбо азы аиндаҭлара жәларбжьаратәи атурнир адунеи зегьтәи ахраҿагаразы иара иазыҟаиҵоз Урыстәылатәи ауниверситет акоманда аԥхьахә хада иаԥсахеит. Аԥсуа рԥыс ММА азы Москва ачемпион, изныкымкәа Урыстәыла аԥхьахә згахьоу Владимир Осиа илоу иҟазареи иазыҟаиҵои рыла иааӡоит. Урыстәыла бжьы-чемпионатк рыҟны ӡбаҩы хадас дҟалахьеит, иара убас, зыҩаӡара ҳараку адунеи зегьтәи хеицлабрак рыҟни. 2014 шықәса рзы ианаршьеит жәларбжьаратәи акатегориа змоу аӡбаҩ ҳәа ахьӡ. Иахьа Владимир Осиа Москва иԥҟарадатәиу аиндаҭларақәа рзы азыҟаҵаҩ хадас дыҟоуп. 74 шықәса ихыҵит Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти зҽаԥсазтәыз аусзуҩ Валери Чынчор-иԥа Барцыц. Иара акыр шықәса инеиԥынкыланы Аԥсны аспорт арҿиара аҟны илагалазы «Ахьӡ-аԥша» ахԥатәи аҩаӡара ианашьоуп. 1980-тәи аолимпиатә хәмаррақәа рыҟны жәларбжьаратәи аҩаӡара змоу ӡбаҩыс дыҟан. Иара Аԥсны аолимпиатә еилакы раԥхьатәи ахантәаҩын. Напхгара азиуан аҿари аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы. Валери Чынчор-иԥа ашьапылампыли аҽыбӷаҟазареи рзы Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ ҳәа ахьӡ имоуп. Иԥсҭазаара далҵит Аԥсни Қырҭтәылеи СССР-и жәларбжьаратәи анҭыҵтәи абокс азы аицлабрақәа рыҟны изныкымкәа аԥхьахә ҭыԥқәа аанызкылахьаз Зенон Ҭаркьыл. Иара абокси аиқәԥареи ихьанҭоу атлетикеи рзы Аҟәатәи аспортшкол директорс дыҟан. 1970 шықәсазы аспорттә клуб «Динамо» ахадас аус иуан. Зинон Нестор-иԥа иааӡаҩцәа рыбжьара иҟоуп жәларбжьаратәи акласс змоу аспорт азҟазацәа жәпаҩык. Иара аспорт аҟны илагала азыҳәаны Аԥсны аспорти абаҩрҵәыреи зҽаԥсазтәыз аусзуҩ ҳәа ахьаҭыр ҳаракы ихҵоуп. Аԥсны аҿар рааӡараҿы аус даара иӷәӷәаны аџьабаа адибалахьеит. Акәҷырақәа бзиоуп, иааӡамҭақәа рацәоуп аҿар рааӡамҭа, насгьы аметодика иара далгахьан Лесков захьӡу Ленинградтәи аинститут физкультура, аметодика бзианы идыруан, убри идирҵон ирацәаӡаны аинститут, Аҟәатәи апедагогикатә институт аҟынгьы аус иуан. Идҵан, наумӡаргьы ҟалаӡом спорт. Зенон Нестор-иԥа даара ҳаҭыр змаз уаҩын, џьабаа ду ибахьан. Иара ибзоурала абри ахәыҷытә қәыԥш спортшкола иаатыз ааӡамҭацәа Асовет Еидгыла аҟны еицырдыруа аҿар рацәаны иааӡахьан. Аспортшколқәа аҟны аус зуқәа роума, егьи аспорт аҟны знапы иаҵоу даара ирныруеит абас иҟоу ауаа ануацәцо, даара угәы ухьуеит. Аԥсны даҽа спорт хкык аҿиара аиур алшоит. Саншоуи Ушуи рзы Урыстәыла еизгоу акоманда азыҟаҵаҩ еиҳабыс аус зуаз Михаил Пиканин ибзоурала. Уи нхара Аԥсныҟа дааит. Араҟа аиндаҭларатә самбо азы азыҟаҵарақәа мҩаԥигоит. Иара дрылахәхахьеит адунеи жәларбжьаратәи аицлабрақәа жәпакы. Михаил Пиканин Урыстәыла аиндаҭларатә спорт хкқәа рырҿиара аҟны илагала рацәоуп. Иара убас аспорт ҵараиурҭақәак напхгара риҭон. Иара Аԥсныҟа нхара дааит. С семьей решили переехать жить сюда. У меня жена абхазка. Решили жить здесь. Вот. Заниматься я здесь буду, наверное, главным образом тренировочным процессом, тренерской деятельностью. На сегодняшний день Федерация дзюдо Абхазии предоставила мне зал. Чем будем заниматься? Ну, на сегодняшний день я предложил президенту Федерации дзюдо развивать, попробовать развивать здесь, начать в Абхазии такую дисциплину, как спортивно-боевое самбо. Это не версия там М1 там и так далее, а вот чисто спортивно-боевое самбо. Урыстәыла аспорт азҟаза Михаил Пиканин «Адзиудо агени» захьӡу асахьаркыратә фильм аҟны ишьҭиххьеит. Ну? Что хорошего скажешь, Ваха? Мы нашли его, Ахмед. Полчаса назад он звонил в Москву своей тёлке. Откуда? Из Сочи. Красная Поляна. Вот по этому телефону. Иншаллах. Шакал. Иара испорт ихьӡарақәагь рыбжьара иҟоуп амаҟа еиқәаҵәа. Араҟа игәеиҭоу аиндаҭларатә самбо арҿиара адагьы цигун ҳәа изышьҭоу аҟазара ҷыдарақәа ҳирбеит. Самое главное, надо каждый день тренироваться. И под руководством хорошего тренера, наверное. Ари ахы ақәгәыӷреи ачҳареи реиԥш иҟоу аҟазшьақәа уланаҵоит ҳәа иԥхьаӡоит аҟаза, аха зыҟаҵарада ас амҩаԥгара ҳабжьигом. Меня этому учили в своё время. Вот. И, конечно, когда я делал первый раз, конечно, это было, ну, это было много-много лет назад, это было волнительно. Ну, конечно, необычно лечь голым телом на стекло. Вот. Ну, после первого раза уже все волнения прошли. Абри азал аҟны аиндаҭларатә самбо асекциа аатит. Михаил Пиканин иҳәеит шықәсқәак ирылагӡаны лҵшәақәа шыҟало араҟа. Что по прошествию ряда лет можно будет подготовить неплохую команду, которая будет представлять Абхазию и на международных стартах в этом виде спорта. Тем более у меня, ну, неплохой опыт тренерской работы. Знаю, из чего это состоит. 52 шықәса зхыҵуа Михаил Пиканин ԥсыршьагас, доуҳа ҭышәныртәалагас имҩаԥигоит ари. Иара акыр шықәса аус иуан ушуа азы Урыстәыла еизгоу акоманда азыҟаҵаҩыс, уажәы Аԥсны аҿар разыҟаҵара напы аиркит. Америке мне Чак Норрис, наверное, тоже так горжусь этим, немногим вручал чёрный пояс, там, первый дан, что именно в Лас-Вегасе это было. Абарҭқәа роуп уахала. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшраҿы, абзиараз, аҵх лаша шәымазааит.